Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канаш хулинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Вырӑнти промышленноҫ ҫитӗнӗвӗсемпе паллашрӗ, халӑха пурӑнма юрӑхсӑр ҫурт-йӗртен куҫармалли программа хулара мӗнле пурнӑҫланнипе интересленчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫулталӑкра 10 000 тонна лак, эмаль, грунтовка, сӑрӑ кӑларакан предприяти ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Вӗсемпе газпа нефть промышленноҫӗнче, топливӑпа энергетика тытӑмӗнче, машиностроенире тата ытти ҫӗрте анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Хальхи йышши лабораторире техника сӑнавӗ ирттерсе продукцие пур енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Ӗҫ хатӗрӗсене вӑхӑтлӑ улӑштарнипе производство хӑватне 10-15 процент ӳстерме пулӑшасшӑн. Заказсем паянхи куна пур. Пирӗн продукци паянхи куна мӗнле востребована. Пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗпе. Унсӑр пуҫне эпир Казахстана яратпӑр, Белоруссине. Малашне те ҫавӑн пек ӗҫлесе пырасшӑн. Канашра пурӑнмалли ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене яланах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хӗвелтухӑҫ микрорайонта вырнаҫнӑ ҫуртра пулчӗ. Ӑна Чӑваш Республикинчи авариллӗ ҫурт-йӗр фондӗнчен ҫынсене куҫарасси республикӑри адреслӑ программӑпа ҫӗклеҫҫӗ. Унта 68 хваттертен 189 ҫынна куҫарма палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта пӗрремӗш хута купалаҫҫӗ. Кӑҫал ҫурта туса пӗтермелле. Малалла Михаил Игнатьев хулари экономикӑпа социаллӑ кӑтартусен пӗтӗмлетӗвӗн ларӑвне хутшӑнчӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем ҫеҫ халӑх нушине тӳрремӗн туйма тата пулӑшма пултараҫҫӗ терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа айккинчен кӑна пулӑшу кӗтни усӑсӑр пулнине палӑртрӗ. Коммуналлӑ сферӑна илетпӗр пулсассӑн, паянхи куна мусор турттарасси, мусор илсе тухасси, мусорне илсе тухнӑшӑн, турттарнӑшӑн укҫа тӳлеменни, ҫак пӑтӑрмахсем паянхи куна чӑрмав кӳреҫ хула ҫыннисене. Канашри коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне тӗпрен юсама республика хыснинчен 54 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗр пайӗсемпе вырӑнти пурлӑхпа тухӑҫлӑ усӑ курасси ҫинчен калаҫрӗҫ ларура. Строительство тытӑмӗнче конкуренци пулсан микрорайон аталанать, пурӑнмалли ҫурт-йӗрӗн тӑваткал метр хакӗ йӳнелет терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика.